Parona E a guarda co' isso, co' bianco, co' beo E il par una torta Da seno camora Co' tutta e a giassa Butada per sora E il pozzo de mezzo O caro Un budin coverto Puito de succarofin Mi so che a pensar Che bisogna che ingiota Parona E a tasto O cagna e a scotta E a scotta E se giasso Guarda che barona Le proprio compagne Del cuore di adora Oddio ma che sgriso Ed avendo un sorbeto Parona Coremo Fichemosse in letto Coremo Parona E a guarda oramai In scuffia da notte S'ha messo i ferai Oddio che deissia Sentir sto suppieto E intanto voltarsi Iniziarsi al caldetto Che gusti che godi Go caldo e se giasso Go il cuore che me sbisega So tutto un tremasso Perché Ghe odigo Parona In scondo An cuoco e un binaco Un farcoco e un Tremando dal fredo Ma dito così Se dura sta neve Me scaldi stutti E a guarda oramai E a guarda oramai E a guarda oramai Grazie a tutti